We are ready. Understood. Taking the point. A servitor is upgrading stronghold to tier 2. In transit. Preparing chapel barracks. Servitor deployed. Enemy! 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 Enem
A new drop pod bay is online. Orbital drop underway. Order received. Attack!
is ready. Acknowledge. Help. Nemeal. We secure the surface for our alliance. I have a surface of power. We have engaged a weak enemy force. Reloading!
battling a weak enemy force. Look eastward. Tactical Marine Squad deployed.
Ready for drop.
chapter.